Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 5 tut 43 ciq kèní 48 ciq høqshaq tashai nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Ngv̀nshà kaq shóngshì rà we. Nà tiqdv́ng vsvng kaq èshóngshì nø nà nvng ngv̀nshà gǿ kaq shèngōshì wa yà ngì kà namaqí vtáshaq íe. Iwe ngàí namaq svng v̄la nìni, namaq nvng ngv̀nshàrì svng èshóngshìnøng, namaq kaq vrè dvkira vsvng dvpvt vjú èrøtnøng. Namaqí yadø èwànøng kvt nø muqlàng taqlap vl pè namaq nvpè angcèrì èyí lóngnønge. Kadø íe wani, gvray angnvm nø svng mvgv́mrì svng gø, svng shvlarì svng gø dvcā raò nø, shø gø døngmanrì nvng mvdøngmanrì svng dvchá dvzaqàòe. Namaq nø namaq svng shóngshì rarì kaq wa èshóngshìnøng kvt nø zìbè pà gø mèv́lānøng. Kùyàgúnrì gø wedø nø wáshì we mø̀í ma. Namaq nø nvnvm nvchvngrì kaq wa shèwéshìnøng nìnø vsvng mvdv̀m mvzv́n pà èwànønge. Wv́ngzàrìí gø wedø nø wàò we mø̀í ma. Wedø í rvt nø muqlàng taqlap nvpè nø kø̀mgøm té tǿng dø tiqdvchá namaq gø kø̀mgøm té tǿng ràe. Gvray dvbùshv̀ng mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray yv̀ngkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.